कानपुरनि अकिरिमा सिनसा tei kharangma sinsa koktwma jotani bwkhano no lagliwi tei kwlaireoui rwnani nangkha. Khoroksa bupha wngwi nijini apher bwsa twins bibi bahanok no bwtharwi khibika. Abo nijini thwi ni bwsa nijini yakpai no belai kheno wanajaknai koktwma social media o kasaui phaika market social media o pirjagwi tongo. O koktwma rok baksa kheba nugui mankha baksa kheba nugya phano wngwi mankha. O koktwma wngkha Kanpurni borok bihik bwsai hamjaklai no kaijakmani poila hingkha hingkhe hamjaklai kaijaklai borok khoroknwi twins bwsa achaikha borokni nogo ar jorao borokni nukhungo belai kheno tongsukjathok gejang wngwi tongmani phiaba bwsarokbo toruruk wngwi thango hingkhe borok khorokni nikoni gjarabo kesi kerang walai suklai abo kahai achainani chengkha hingkhe walai tei borokni walaimung amsuksa khe kotor wngwi thangkha je paithago borok divorce nanani eba kheba sara jibonni bagwi kaglainani abo kahai decision nalaikha. Hingkhe no bwsarokni custody joto bupha sankha bo khoroksa single father wngwi bwsarok no pusiwi mano hinui gosika. Bwsa bwdui no kaham kwrwng khlaiwi toriwi logriwi poriwi kuchu kotor khlainai hinui bo custody nangkha haikhe no bo custody nawi. Bo baino o khoroknwi twins apher bwsa bo baino tongkha bibi bahanok haikhe borok kaham kwrwng no tonglaimani phiaba achomsa koktwma kasaui phaikha. O bupha je custody nanai o buphano boni bwsa o real bwsa bibi bahanok twins apher bwsa no bini nijini yakbai no bwtharwi khibika. Jefuru borok rok thangwi nuguikha afuru beto thwi lalaliling khlaijak bwsa khoroknwi khlaijak tei boni ganao bupha achukjak khlaiwi manikha. Hingkhe jefuru o koktwma no buma khwnakha afuru buma bo belai kheno kok palachap manjakya wngwi tongkha kubui tei erengde jefuru phainok phaikha afuru kubui no nijini bwsa khoroknwi no phainok phaikha je kwthwi abo kahai khe. Tabuk bwsa thwimani yagulo bihikni kaisa koksil chamung nukjagwi phaikha. Bwsai kisa mental health rok hamya hai kisa psycho system. Bo khoroksa medical department no samung khlai tongo as a doctor haifano bo bini mental health rok kisa hamya belai kheno psycho system bihik no amsakha khe daur tongo sok khlaio kubuni chalaba apher tongmarok haikhe no bo nokni pura bathroom ni simi khlaiwi main gate jora CCTV camera rok bo thepawi tonio bihik no sok khlaiwi. Buma bwsa bai onek balok kha malaya hinui ajorao thangmani dino no bo bongni thomani nok room sojak manikha haikhe bwsarok thwi tong hinui dogao bo khunju kaichumkha haifano kuno lora chora eba kheba sijamani abo hai kuno khorang khanaya nuhunui porjonto naikha haifano boni kuno response manjai angwi bwkha kwlaijakha purkhe bo. Tei abo kahai bwkhao kirima sinsa daud ongjagwi bo police rok no inform khlaika. Police rok bo information manma logi athai aphai sok paiwi dogani je lok rijak oborok no khulugwi bisingni je nazara no nugui mankha. O nazara no nukmani yagulo bebak arjago tongnai buma tei police rok bo sago kwchangma bwthrai thaijakha je bibi bahanok apher eba kheba twins tongnai cherai rok bisnao beto thwi lalaliling khlaiwi klaijak. Jefuru CCTV camera footages no check khlaika afuru nugui mankha o buphano cherai rokni khoroksa khlaiwi totura rakha chakurbai haikhe o cherai rok arjago no pra khlaiwi thwi chacharuru khlaiwi arjagao no dom lainani nangkha. O nazara rok no nukmani yagulo ani bo bwkha belai kheno klaikha. Haude matong nokhade matong abo hai matong kha hingkhe norok bode o footages no nainani muchung bahai khe o bupha bwsarok no bwtharkha naina muchungkha hingkhe comment section e thangwi comment khlai salai di nainai hinui.